Listo. Nada, esa distancia no se ve nada. Hijo puta, ¿cómo pasa eso? Exactamente, lo que tienes razón, digo. De hecho, APC no tiene, por ejemplo, la 11.5 no la tiene APC, APC tiene la 11.4,7, no fabrica la otra. Intenta hacer una pasadita baja por pit. Bueno, pero si es bajito pasa por debajo del sol. Saluda. Love.